pikiran dan hati kita dalam perjalanan hidup. Kalau dalu menika sekitar jam 12 langkung kula perjalanan saking Banyumas. Dugi mriki parah adzan subuh kala wau. Umpaminipun kula saking Banyumas kok mlampah beten leren babar blas. Kinten-kinten kondisi kula sakmenika kaya napa nggih? Pramila saged dipun bayangaken kok wonten piyantun sakjeke urip ora tau ngaji. Niku napa beten dol niku? Niki polonipun napa beten dol mikir urip ora tau lereng. Dados menawi ingkang sampun rutin kadang yo ngaji ora ngaji ketoke wis padha wae. Tetapi sungguh dampak pengaosan terhadap psikologi kita, kesehatan mental kita itu luar biasa. Karena kita menjadi mempunyai tempat untuk istirahat. Wonten melih ingkang asring kula umpamaken manfaat saking pengaosan maten nika, kadang kita teng griya nate mboten ngraosaken badhe sare nggih pun mboten enten ingkang ganggu. Gayan ya wis rampung kabeh, panggonan ya resik, ning mboten saged sare-sare. Nate ngalami, Pak? Wah, sering, wah ibu-ibu kok sing nyaur. Asring. Tetapi dahsyatipun pengaosan nembe lenggah ustadipun ngomong 5 menit niku saged mantuk ora balik. Wonten niki. Dados pengaosan niku gawe ayeme kaya ngoten niku. Judeg mikir utang iso ilang. Ilang judege maksudnya nek utange tetep. Pramila niku nikmat ingkang luar biasa saking pengaosan. Shalawat sarta salam kunjuk dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, wonten ngajeng kala wau kula mau salah setunggalipun ayat. Menika ayat menawi pengaosan sampun bertahun-tahun mboten nate kula gantos. Menika Bapak Ibu supados semakin memahami gimana model dakwah Persyarikatan Muhammadiyah. Dados niki sampun 113 tahun Muhammadiyah menurut kalender miladiyah, 116 tahun untuk kalender hijriah. Karena per 1 abad itu selisihnya 3 tahun. Saya di depan tadi membaca salah satu ayat dari surat Al-Hasr itu, sejak bertahun-tahun ngisi pengaosan mboten nate kula gantos. Wonten kalih alasan. Setunggal amargi amalan ayat kula sekedhik. Niki alasane kang jujur. Engkang nomor kalih kula nderek nasab pengajaranipun, sanad pengajaranipun Kiai Dahlan. Bapak Ibu, wonten Al-Qur'an menika kan wonten 6.200 lebih ayat. Leres nggih? Menawi wonten SD rumiyin guru kula 6.626 niku kangge gampangke. Sejatosipun mboten ngantos 6.300, namung 6.200 sekian. Dari 6.200
200 sekian ayat di Quran itu. Berapa ayatkah yang diajarkan Kiai Dahlan kepada murid-muridnya, kepada warga Muhammadiyah seumur hidup? Karena Kiai Dahlan itu terkenal seorang kiai besar yang tidak menulis kitab. Kiai Dahlan itu kan betul nyerat kitab ya. Satu-satunya murid beliau yang mengumpulkan ayat-ayat yang diajarkan Kiai Dahlan itu naminipun KRH Hajid, Mbah Hajid. Berapa yang dikumpulkan? Karena beliau itu murid termuda yang mengikuti Kiai Dahlan sejak usia Mbah Hajid 18 tahun sampai meninggalnya Kiai Dahlan. Ternyata yang diajarkan Kiai Dahlan itu tidak lebih dari 50-an ayat. Dados boten ngantos 1% dari Al-Quran itu. Tetapi bisa membuat Muhammadiyah, bisa membuat Aisyah sebesar ini. Kok saged? Karena beliau itu kalau mengajarkan sebuah ayat, jika mau berpindah ke ayat yang lain, syaratnya 2. Napa niku? Apal boten, apal boten penting. Syarat ingkang sepindah niku dong, mudeng tenan. Pengajian jamaah mudeng ra mudeng diseret wae. Lah sing kuwi kan wis sangat berfaedah nggih leres. Ngaos kemawon, derek pengaosan, insyaallah sampun berfaedah. Tetapi dampaknya bagi perubahan masyarakat tentu kecil. Kiai Dahlan itu hadir untuk merubah kondisi masyarakat supaya lebih baik. Saat itu ketika Muhammadiyah didirikan, 90% lebih penduduk itu buta huruf. Ngajine kenceng ning mboten dong. Pramila setelah kita berabad-abad dijajah, baru berdiri Muhammadiyah 1945 kita bisa merdeka. Padahal peperangan sudah berkali-kali, tapi yo kalah terus. Baru dengan meningkatkan pemahaman masyarakat lewat pendidikan, kita bisa memenangkan kemerdekaan. Karena orang Belanda yang menjajah Indonesia itu jumlahnya 70.000, Pak. Penduduk kita saat itu 100 juta. Iso kalah karo wong 700.000. 700.000 niku Pak, kalih penduduk Demak, kathah penduduk Demak. Ning iso njajah sak Indonesia. Maka ketika kita pintar, kita bisa tidak terjajah. Ini kayak lampu disko nggih. Mati murup batal. Niku syarat pertama, dong paham. Syarat kedua nopo saderengipun pindah ayat yang lain, yaitu diamalkan. Ayatipun dipraktekaken wonten kehidupan.
Dados boten teori tok. Ngaji kok ora dilakoni. Sing penting kan berkah. Lah nek sing pengen berkah sing entuk sing ngaji tok, lah sekeliling kita. Itu yang dipraktekkan Kiai Dahlan. Sakmenika tesih wonten boten Kiai Muhammadiyah angger mucal ayat mengke jamaah ditangleti. Wingi wis dilakoni durung? Nek wis dilakoni praktekis piye? Sing ngordinir sapa? Sing nyatet sapa? Laporane piye? Wonten setiap pengawasan terus ditangleti praktekaken ngoten. Maka berpuluh-puluh tahun Kiai Dahlan berdakwah nggih mek 50-an ayat. Mboten nganti 30 juz mboten. Yang lebih menarik, Kiai Dahlan itu mengajarkan pertama kali surat napa Bapak Ibu? Surat ingkang pertama kali diajarkan Kiai Dahlan kepada murid-muridnya surat napa? Al-Maun. Lah tesis sami mangertos. Ning kula badhe tanglet pengaosan PCM Wedung kapan bahas surat Al-Maun? Halo? Halo? Woi jarene surat pertama diajarkan di Muhammadiyah kok saiki malah ora tau diulangke. Kok gek prakteke ya berjarak. Itu diajarkan berapa lama? Isinipun kan namung 7 ayat nggih. Niku diajarkan Kiai Dahlan 3 bulan tiap pekan. Bapak Ibu kula nggono bahas Al-Maun subuh ceria niki tok. Uplek-uplek Al-Maun tok. Niku wis marai mbareki nek wong Banyumas. Mbareki. Lah niku kok 3 sasi. Angger pengajian Al-Maun, pengajian Al-Maun. Sehingga itu pun ketika Mbah Sujak murid termuda murid beliau yang paling cerdas itu protes napa Al-Maun melih Kiai. Hee lah piye? Wis padha dong to, sampun. Sak tafsiripun pun wong ben minggu 3 sasi kok. Terus Kiai Dahlan tanglet wis dipraktekne durung. Lha do celinguan kok enek santri kok ditakoni praktek sangka ayat. Kok rung enek kiai model kaya ngoten. Habis itu santri-santri itu diajak ke alun-alun, diajak ke Kalicode, karena Ngayuk Jogarta Hadiningrat saat itu ibu kota kerajaan. Karena ibu kota kerajaan banyak orang mengadu nasib ke sana, urbanisasi. Nggih kaya Jakarta saniki. Tentu tidak semua beruntung. Kata sing keleleran teng alun-alun, sing gelem salat ya klelerane ning emperan masjid gede, gawe omah emplek-emplek pinggir Kalicode, ngoten niku. Diambili gelandangan-gelandangan itu, dimandiin, kasih baju yang bersih. Bagi keluarga yang mampu ngambil anak asuh, praktek. Yang lebih menarik lagi ketika beliau mengajarkan wal asr. Wal asr itu namung 3 ayat nggih. Itu berapa lama Kiai Dahlan itu mengajarkan wal asri Bapak Ibu. Maka Kiai Dahlan itu juga dikenal dengan sebutan Kiai wal asri. Karena beliau mengajarkan surat wal asri itu selama 7 sampai 8 bulan. Niku goro-goro nipun bibar haji kedua
beliau membawa tafsir Jusama saking Syekh Muhammad Abduh. Di dalam tafsir itu ketika menginjak di surat Wal Asri, Muhammad Abduh mengutip kata-kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mengatakan, jika Allah tidak menurunkan 114 surat dalam Al-Quran, maka Wal Asri saja sudah cukup. Surat Al-Asr saja sudah cukup. Kata-kata Imam Syafi'i ini menggelitik Kiai Dahlan. Loh, ada apa di dalam Wal Asri? Maka betul dikali, pertama ya dari sisi iman. Makanya kalau kita baca-baca sejarah Muhammadiyah, bagaimana Kiai Dahlan mendidik santri-santrinya, termasuk tadi yang disebut Ki Bagus Hadikusumo, temennya Mas Mansur, santrinya Mbah Suja, Mbah Hajid, itu kalau soal iman, Masya Allah. Masya Allah. Contoh, niki contoh nggih. Bukti bahwa iman niku kental tenan. Kiai Dahlan itu mendirikan, ini karena temanya milad ya, nanti sampai ke pengajian. Kiai Dahlan itu mendirikan Muhammadiyah, yuswanipun kalih kula saniki usianya niku tua saya sekarang ini Bapak Ibu. Beliau mendirikan Muhammadiyah itu usianya 43 tahun. 1912 itu yuswa Kiai Dahlan baru 43 tahun. Mendirikan Muhammadiyah bersama murid-muridnya. Dados anggota pleno PP Muhammadiyah saat itu tuh murid-murid Kiai Dahlan. Bisa dibayangkan usia anggota pleno PP Muhammadiyah saat itu. Saat itu istilahnya Hofbestur. Usianya kisaran belasan tahun, 20-an tahun. Saged dibayangkan nggih. Itu usia-usia lagi merintis rumah tangga baru. Nggih sak menika usia-usia pemuda Muhammadiyah, Nasyiatul Aisyah, ngoten. Lah salah setunggalipun anggota Hofbestur menika Ki Bagus Hadikusumo. Kemudian beberapa saat habis dilantik jadi pleno PP Muhammadiyah, Ki Bagus ini tidak kelihatan. Setelah kepanggih Kiai Dahlan, ditanya, "Lho Gus kok suwe men ora ketok?" Kira-kira begitu dialognya. Dijawab jujur kalih Ki Bagus Hadikusumo. "Injih Kiai, nyuwun pangapunten kula nembe ngikhtiari maisah halal kagem keluarga kula." Ngene sakmenika alasan lagi akeh gayang lah kan ngoten lah. Izin riyen Pak Ketua niki sekolah nembe akreditasi kathah lemburan. Dijawab seperti itu, apa tanggapan Kiai Dahlan? Tanggapan Kiai Dahlan saat itu sudah tidak saya temukan di pimpinan-pimpinan Muhammadiyah saat ini. Saat itu Kiai Dahlan jawabnya, nek orang sekarang bilangnya sarkas Pak. Ngeten. Oh ngono. Goro-goro ngurusi Muhammadiyah, rezekimu dadi ora cetha. Ya wis, nak ngono, mulai dina iki awakmu, bojomu, anak-anakmu melok neng omahku, mangan turu melok aku. Dibegitukan Ki Bagus itu pulih imannya. Oh iya, dakwah iki ora mungkin merusak rezeki. Mboten mungkin. Wong niku janjinipun Rasulullah, janjinipun Gusti Allah kok.
Intan surullaha yansurkum. Ngopeni urusane Gusti Allah mesti urusanku diopeni Gusti Allah. Ndak Gusti Allah gorohno. Niki nek mboten iman kan mboten mungkin toh. Tiwas ngurusi PRM tenanan, tiwas ngurusi PCM tenanan, tenanan pora janjinipun Gusti Allah menika. Habis itu dibegitukan Kiai Dahlan itu Ki Bagus Hatikusumo itu aktif kembali di Muhammadiyah, di PP Muhammadiyah, dan keluarganya baik-baik saja. Itu ditulis oleh Pak Sukriyanto AR, putranipun Pak AR Fahrudin. Itu contoh satu. Bagaimana Kiai Dahlan itu pertama yang dikuatkan iman dulu dari wal asri. Contoh nomor kalih niku Mas Mansur. Mas Mansur itu tokoh muda, cerdas, pemberani. Wah, niki angel golekane. Nom, pinter, kendel. Ning bener, nom, pinter, kendel, preman kata. Niki nom, pinter, kendel, bener. Kiai Dahlan itu diskusi terus pamrih napa kersane Mas Mansur menika gelem gabung ning Muhammadiyah. Mas Mansur menika tokoh saking Jawa Timur. Masih anak turun Sunan Ampel. Dados makam Mas Mansur, salah satu ketua PP Muhammadiyah itu satu komplek di pemakaman Sunan Ampel Surabaya. Ketika Mas Mansur ini mau bergabung, Kiai Dahlan langsung komentar dengan mongkok. Nek wong Jawa mongkok ini apa nggih? Pokoknya gandem lah. Kata Kiai Dahlan, sapu kawat songko Jawa Timur wis kecekel gitu. Ini merantasi tenanan ini. Untuk dakwah merantasi gitu. Suatu ketika Mas Mansur ini sudah aktif di Hosbestur Muhammadiyah, PP Muhammadiyah, beliau dipun amanai jadi ketua kepala sekolah mualimin, pondok mualimin yang sampai sekarang masih berdiri itu digaji 200 gulden mata uang Belanda dari perak saat itu. Suatu saat setelah beberapa tahun beliau menjabat, itu Belanda mau mendirikan semacam jabatan syariat Islam. Nah, yang ditawari itu Mas Mansur untuk menjadi kepala jabatan itu. Gaji yang ditawarkan Pak 1000 gulden. Berarti selisih pinten persen? Teng mualimin digaji 200. Niki ditawari gaji 1000. Selisih pinten persen? Halo, 80%. Bapak Ibu nyuwun tolong dijawab. Jenengan jawab ngawur mawon, kula yakin jenengan bener jawabane. Kinten-kinten sing dipilih nomor 1 tetap milih dadi kepala sekolah mualimin gaji 200.000, nopo nomor kalih pilih dadi ASN Londo gaji 1000 gulden. Sing dipilih nomor setunggal nopo nomor kalih? 0. Ngawure bener padahal ora ngerti sejarah gitu. Nomor setunggal. Itu karena iman rezeki iki kok Gusti Allah. Sing penting aku mbut gawe bener, dakwah bener. Ning cobi kula badhe tanglet umpami Bu garwa jenengan sakmenika guru honorer teng Muhammadiyah. Gajine 500.000 apa sak yuta ngono sak yuta. Ketompo P3K gajine 5 yuta. Nggono tetep milih dadi guru Muhammadiyah
gaji sayuto ninggal ke P3 kane jenengan goblok-goblok nih beten niku bojone jenengan. Halo? Ah. Itu iman. Terus untuk pengetan milad itu kira-kira PR besar kita. Terus ayat di depan tadi itu kalimat seruan dari Allah Ta'ala diawali dari ya ayyuhalladzina amanu. Hei orang-orang yang beriman. Berarti ayat ini berlaku buat kita semua nggih. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Loh, wis iman kok kon takwa. Lah apa ana to wong iman ning ora takwa? Tiba men wonten. Dados 10 tahun terakhir negeri ini pernah dipimpin oleh seorang yang ngakunya iman. Iya. Yo Islam, iya, wong jare yo tau ngimami barang kok. Tetapi nek ngajari anake, nek pengen awamu menang, hukum dimanipulasi, yo ora apa-apa, sing penting menang kok. Bansos diakoni wae, dienggo kampanye ora apa-apa, duit APBN ora apa-apa, sing penting menang. Janji-janji ra ditepati, ngapusi wae, yo ora apa-apa, sing penting menang. Takwa beten niku. Iman tapi tidak takwa. Napa cirinipun orang yang iman dan takwa? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat. Dan hendaklah tiap diri memperhatikan apa yang telah dilakukan. Mau mengevaluasi diri, mau mengakui kesalahan, mau mengakui kekurangan, dan mau melakukan perbaikan. Ciri orang yang mau melakukan perbaikan, pertama kudu mengakui dulu kekurangan-kekurangannya. Orang ngakoni enek kekurangan, melakukan perbaikan buat apa kan ngoten? Wong ora tau ngaku kok. Wong angger wong alesan terus angel dandanane. Nggih napa to lihat supaya besok lebih baik daripada sekarang. Masih diulangi lagi wattaqullah. Jadi satu ayat ini perintah takwanya diulangi sampai 2 kali. Sakit pentingnya sampai urgennya. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kita lakukan. Dados Allah itu yo ngertos. Yang kita lakukan Allah tahu. Termasuk Allah juga tahu kita mau mengevaluasi diri atau tidak, Allah ya tahu. Dados murni kita mau mengevaluasi diri itu kebutuhan kita sebagai makhluknya Allah yang beriman dan yang bertakwa. Gusti Allah mboten butuh. Gusti Allah mboten butuh. Nah, nopo engkang perlu dipun evaluasi? Lah nek dipithati setunggal-setunggal nggih kathah. Ning kula pengen pengaosan enjing menika pengaosan engkang enteng-entengan. Pripun uripipun awake dhewe tambah dinten manah tambah enteng. Ngoten. Ngaji kok saya dina saya abot ketinggalipun rada aneh. Mungkin perjuangan makin berat, iya, tapi suasana batin kudu luwih enteng. Kula rumiyin teng daerah sak menika teng PWM.
beban perjuanganipun walah kentengen teng daerah niku. Ning abotipun manah. Ning daerah iku biyen kaya abot, oke masalah no gampang kepikiran. Ning sakmenika luwih enteng teng manah. Harus begitu. Nek mboten ngoten, engko mikir saya sak Indonesia saya wis lagi mikir tok wis ora kuat. Kan ngoten. Pramila tambah ngaji mestine atine saya luwih enteng. Ben luwih enteng, pertama niku bebrayan, bergaul, bersesama berjuang itu bagaimana makin hari makin raket secara batiniah. Ora kok saya aktif berjuang saya akeh perkelahian. Kelahi niku nggih diskusi mawon. Ampun mlebet teng manah. Lho carane piye? Wonten ilmunipun. Kula rumiyin nggih termasuk golongan sing maido. Angger mikir nemen enten sing ngandani bos rasah dipikir. Kula jawab ya enteng, mikir kok ra entuk. Akhirnya banyak beban di pikiran. Bapak Ibu, monggo dipun evaluasi karena pesan ayat Al-Hasr tadi gitu kita mengevaluasi. Napa tasih nek kelingan salah setunggalipun rencang ati ki langsung dongkol. Aduh. Nek karo wong kae lagi ngopi enak-enak neng emperan ati santai moro-moro kelingan konco sing digeding tenan niku langsung gebruduk neng ati enten beten sing ngoten niku napa mikir salah setunggalipun putra angger kelingan salah siji anake sing kuwi aduh dadi ora tenang mikir anake liya-liyane iso mesem bareng giliran manane sing kuwi langsung judeg enten beten sing lagi mikir bojone angger kelingan bojone langsung judeg. Pokoknya makhluk yang paling ditakuti di muka bumi ini adalah pasangan hidup saya. Ditakuti, kenapa ditakuti? Ya ora mungkin iso endo. Ngene iki yo bakalan urip teko mati aku gitu. Masih ada enggak ganjalan-ganjalan perasaan seperti itu? Pokoknya aku angger ketemu kae rasane ora nyaman. Pokoknya angger aku kelingan kae mbuh kok ora ngerti rasane ora nyaman. Nah, itu ada sesuatu. Sing kudu diudari, kudu diudari. Hidup kita itu kan paling enggak 3 pos besar. 3 pos besar. 1 di keluarga, bergaul di keluarga. 2 bergaul di kerja. 3 bergaul di dakwah. 3 ini. Angger konco kantor, konco mbok damel. Angger karo kae emoh aku. Emoh nek karo kae. Bocah ora cetha. Angger ketemu sliwerane rasane. Walau ora nyaman. Neng kantor jam 8 teko jam 4 sore. Kantore cilik. Ngindari wong kan ya ngeleran. Terus pripun? Islam pripun ngudari kaya ngaten menika. Dados Bapak Ibu menawi tesih wonten raos jengkel napa melih dendam wah niki atos-atos niki jangan sampai kita meninggal dunia masih membawa dendam atau benci. Dendam niku di atas benci nggih karena benci plus pengen bales benci plus pengen bales wong ajal duwe benci wae
niku wis abot. Napa neh dendam niku. Dados Rasulullah itu menggambarkan kematian, sekaratul maut itu sakitnya melebihi ribuan tebasan pedang, 1000 tebasan pedang. Itu bukan sakit fisik, tapi raos. Ngecekipun gampil, awake dhewe niki siap mati napa mboten niku gampil. Kita sering salah mendefinisikan kematian. Kematian itu dianggap kita meninggalkan semuanya. Kebalik, walik. Kematian adalah kita ditinggalkan semuanya. Dewi sering bayangke nek mati dadah, aku lunga sik ya. Boten. Kematian tuh kita ditinggal semua. Awake dhewe dhewean. Pripun ngrasake rasane ditinggal. Itu nanti untuk mengukur seberapa kita siap mati. Lagi kelangan dit 100.000 wae welah golek jari dilibiyai kabeh iki ning ngendi nyelempete dit 100. Neng rak-rak dibukae kabeh bar niku suudon. Ketoke kae sing jikuk. Niku angel niku. Kelangan bondo. Nek randang anteng ya abot. Kelangan konco. Kelangan sedulur. Kelangan anak, kelangan bojo. Pramila kita diajari itu latihan mati sebelum mati. Yaitu apa? Menghilangkan rasa milik kalih bondo, kalih yang ada di muka dunia ini. Pramila satu-satu dulu, nenten sing ra seneng, mosok yo keluarga nek sing rebutan waris. Kula niku kadang yo maca berita ya aneh-aneh ya. Rebutan waris kok wong tuane jek enek. Waris niku kan definisinipun nek wong tua pun mboten wonten. Jenenge bagi waris. Nek wong tuane jek enek kok bagi waris. Kuwi bapak ibuke lagi ngeki hadiah. Kaya ngono kok iso congkrah. Niki atos-atos, jangan sampai jamaah aktif pengajian kok grejekan karo sedulure goro-goro waris. Jangan sampai terima ngalah ya Allah Gusti. Pun dipek Kang Masku kabeh. Monggo. Aku tak latihan iman. Jare Gusti Allah jenenge iman karo kodok kodar. Nek wis ditakdirke rezekiku sakmono ora ana wong sing iso jumuk. Ning kantor dhewe dijegal, SK disandet, monggo aku tak latihan iman. Jare nek jatahku ya ora ana sing iso ngerem, nek dudu jatahku mbok aku ngubet ning diwae arep nempleki sapa wae ya ora iso metu. Dados kenapa Al-Qur'an itu dianggap sebagai umul kitab? Karena inti Al-Qur'an itu ada di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu ikrar. Kalau di hadis qudsi ketika kita menyebut seperti itu langsung Gusti Allah, nah iki perjanjian kita berdua ini. Bapak Ibu, di situ tidak disebut iya a'budu wa iya astain.
kita itu mendeklarasikan saya dan setiap makhluk, setiap hambamu yang dipertemukan dengan aku ikrarkan bahwa kami semua ini adalah hambamu. Terus beten kenging lagi maca Al-Fatihah, ya Allah kami semua ini nggak usah sama dia ya Allah, kayak rasa diketutke ya Allah, ya beten saged ngoten. Jenenge matekahi iki yo kabeh yang pernah ditemukan dengan kita, baik yang kondisi positif maupun negatif, itu ya dilebokke kabeh dalam Al-Fatihah. Ora kok selain itu ya gitu. Kita doakan, kita ikrarkan kepada Allah, ya Allah kami ini hambamu semua. Dan jadi hambamu itu bukan urusan enteng. Berat jadi hambanya Allah itu. Maka disambung ayat kedua, wa iya kanastain, berilah kepadaku, kepada dia, anak istriku, bapakku, saudara-saudaraku, teman-temanku, orang semua apapun yang pernah ditemukan dengan aku, kondisi yang kusenangi maupun tidak kesenangi, untuk selalu kau berikan kekuatan untuk menjadi hambamu. Lu Al-Fatihah iki ndongake sedanten. Sejak awal kita dididik oleh Allah untuk menghilangkan nafsu hayawan terhadap sesama. Jenenge nyatek, nyokot, ngedoi, nafsu-nafsu hayawan. Kabeh didongake. Muga-muga sok bebrayan dadi tangga ning swarga. Kedah ngoten. Dadi nafsu niku kudu ditata Bapak Ibu. Nek mboten awake dhewe sing dikeroyok nafsu. Ihdinas siratal mustaqim. Wis ngaku sebagai hamba. Wis diwehi kekuatan. Kadang yo jek bingung, lah bar iki terus ngopo? Maka kita minta petunjuk dari Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Nggih sampun Gusti bibar menika nyuwun tulung kasih petunjuk jalan yang lurus. Menurut tafsir Ibnu Katsir, siratal mustaqim itu jalannya orang yang cirinya dua. Satu jalan orang yang tahu, dua orang yang mau. Tahu dan mau. Itulah Islam. Bukan jalan al-maghdub. Siapa dia? Tahu tapi tidak mau. Tahu tapi tidak mau. Itulah Yahudi. Yahudi niku pinter, Pak. Sakjane nggih ngakoni Muhammad iki bener. Ora mungkin Quran iki sangka Muhammad, gak mungkin. Ning tidak mau, Pak. Sombonge ra ram-ram. Makanya dimurkai oleh Allah. Dimurkai. Dan juga bukan jalan ad-dhalin. Siapa dia? Mau, Pak, sebenarnya pengen bener. Cirinya ini orangnya pengen bener. Ning mboten tidak tahu. Mboten ngertos ngilmune. Siapa dia? Nasrani. Itu di tafsir Ilmu Katsir seperti itu. Nah, Islam itu tahu dan mau. Itu yang menjadi ciri pengajian Kiai Dahlan. Pisan tahu nganti dong tenan, loro mau dilakoni tenan. Pramila sejak awal di Muhammadiyah niku memang pengen mencetak santri-santri amalan, boten santri-santri apalan, boten. Santri-santri Muhammadiyah itu menghayati balighu ani walau ayah. Lho nek anakku pengen hafid piye? Gampang. Didekek pondok nggene Mbah Munawir Krapyak Jogja. Amargi napa?
salah setunggalipun adik Mbah Munawir ingkang paring asma Bu Nyai Rum itu menjadi salah satu istri Kiai Dahlan. Cekap semanten menawi wonten pertanyaan, nggih wonten tanya jawab disemanggakan kula tutup sementara. Nasrun minallah wa fatun qarib. Bapak Siri Sobirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengkaten ingkang saged aturaken Bapak Ikhwan Yusofa salajengipun menika dialog, refleksi dan harapan Muhammadiyah di tahun yang ke-113 dimulai dari sesepuh. Monggo ingkang badhe ngersakaken tanglet mangke dilajengaken pimpinan cabang Muhammadiyah yang sekarang dan dari ibu-ibu dari pimpinan cabang Asia, sehingga insya Allah nanti jam 6 sampun paripurna acara wonten ing jam menika. Dimulai dari sepuh, monggo Mbah Yai Basori badhe ngaturaken napa ingkang sesepuh riyin saking sepuh dari pimpinan cabang Muhammadiyah atau yang lain, dari bapak-bapak dimulai. Napa cekap niki? Monggo Pak Said. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun niki. Niki ngaten. Dados wonten surat sing kaitane kalian asobah. Iku asobah, asobiyah, masyaallah. Kaitane kalian asobiyah, membangga-banggakan organisasi termasuk syirik. Lah niku pripun kita kan bermuhammadiyah. Lah apa sampai kepada membanggakan apa mboten niku. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang kula tanggletaken berhubung masalah syafaat dari Rasul. Miturut nggone ayat suci Al-Qur'an, ayat kursi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yashfa'u illa bi'idznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuqina bisyai'in min ilmihi illa bi'idznihi. Niku napa Rasulullah niku nggih juru syafaat napa nggih juru nyampaiaken wahyunipun Gusti Allah. Tapi kebanyakan dai-dai niku kok mengharap syafaat dari Rasulullah. Lah padahal ngene ayat Qur'an niku mangdalladzi yasfa'u illa bi'idznihi, kecuali mendapat izin dari Allah. Napa Rasulullah niku lancang menyalahi hukum Allah menika ingkang kula tangletake Ustaz. Pripun keterangane ingkang jelas kebanyakan dai niku ngoten niku sedaya niku ingkang jelase pripun. Tolong disampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking ibu-ibu setunggal mawon wonten. Wonten saking ibu-ibu. Monggo. Nggih setunggal mawon nggih. Bapakanipun monggo. Monggo monggo. Nggih monggo monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau tanya Pak Yai, tadi Pak Yai menerangkan bahwa diantaranya bahasa jengkel dan benci. Padahal iman dan takwa itu harus berkaitan. Yang saya tanyakan Pak Yai, bagaimana cara menyikapi
ketika kita ada seseorang membawa berita gosip atau hibah. Terima kasih atas pertanyaan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada 3 pertanyaan Ustadz. Yang pertama dari Pak Haji Nur Said, asobiyah. Yang kedua masalah syafaat. Yang ketiga tentang ghibah. Monggo dumateng panjenenganipun. Nggih. Asobiah tentu sampun qot'i ya. Itu dilarang ngoten. Dados asobiah itu kan menganggap diri kita yang benar, yang lain itu salah. Itu yang ekstrim kan begitu, makanya menjadi ada iyahnya di situ. Terus cara kita menghindari adalah mengakui kebenaran pihak lain. Saya itu 2 kali diminta ngisi pengajian di Pondok Al-Itqon, ngene Mbah Ubed Rois Am PWNU Jawa Tengah. Terus di pengajian Senin Pahingnya itu. Kayak kita dengan NU itu punya kelebihan masing-masing. Jadi kalau NU itu kuat di Turoj, menjaga tradisi kitab keilmuan ya, keilmuan fikih. Kalau Muhammad di tajdid, terus peradaban itu akan unggul jika punya 2 itu. 1 tradisi positif yang dipertahankan, 2 pembaharuan inovatif yang melampaui zamannya. Iki nek gato, itulah peradaban. Peradaban yang unggul. Gitu. Nah, mestine karena Muhammadiyah itu yang biasa tajdid, pembaharuan, memang yang paling layak dolanan politik itu sebenarnya Muhammadiyah. Karena wis terbiasa berdebat dengan hal-hal yang baru. Nek yang terbiasa turut tok melebu politik, biasanya eker-ekeran dewi rebutan tambang. Nek kita kan santai-santai, karena apa? Wis terbiasa dengan hal-hal yang baru. Gitu. Nah, yang penting tidak menganggap kita paling benar, sana mesti salah gitu. Ngaten. Selama seperti itu insya Allah tidak ada asobiah. Waktu saya diminta ngisi di pondok pesantren Al-Itqon itu, ada yang tanya, Mas, gimana bikin layisnu itu sehebat layismu? Gitu. Karena penghimpunan layismu saat ini nasional itu 600 sekian, itu 300 sekian itu dari Jawa Tengah, separuh sendiri dari kita. Saya matur, benarkah mau melompat dari turut ke tajdid itu harus merubah jalur loh. Contoh gini, untuk bisa membuat lembaga yang profesional itu butuh SDM yang profesional. Dites tenanan, diseleksi tenanan. Umpamane enek kiai titip ponakane, ki dadekno pegawai layisnu. Wani nolak ta? Padahal belum tentu kompeten. Atau contoh kedua, kalau pegawai salah tidak perform apalagi fraud atau mencuri, ya harus dikeluarkan. Neng sing fraud iki gose. Nah, di situ sudah masing-masing punya porsinya. Resiko Muhammadiyah itu nggak akan mungkin bisa banyak anggotanya. Karena membaharui itu tradisi yang ada itu dievaluasi terus, dibuatkan tradisi baru atau budaya baru yang baik. Orang itu dievaluasi nggak suka, Pak. Beda nih ya, beda dengan yang sudah ada itu orang nggak nyaman. Maka secara sunatullah, secara anggota nggak mungkin banyak Muhammadiyah itu. Betul saya sedih, ya memang pilihannya begitu, tapi kita pengen merubah. Nek rayo pancet wae gitu terus gitu. Sithik ning mampu merubah. Karena yang banyak ini untuk menjaga yang sudah ada gitu.
Makanya nek di Muhammadiyah itu wong kaya apa wae itu komplit ada. Karena organisasi kita terbuka. Nek di sebelah ya ora mungkin. Beda madzhab gak iso masuk. Nek kita lho sangka asok teko Z niku enten kabeh. Nggih, enten kabeh. Terus ketika itu dipahami dan kita tidak merasa benar, kita tahu kelebihan kekurangan masing-masing, insya Allah tidak ada asobiah, bahkan kita akan saling menghormati, saling memberi masukan, ngaten Pak. Ciri pun orang yang tidak asobiah pasti sedikit sekali membahas khilafiyah. Sidik banget. Termasuk tadi tentang syafaat. Saya termasuk yang hampir tidak pernah membahas khilafiyah. Kenapa Pak? Wong sing inti-inti, yang khilafiyah itu furu'iyah. Furu'iyah. Yang usul saja, urung beres-beres kok kita diskusi tentang yang furu'iyah. Dan jangan sampai ini pesannya Kiai Tafsir itu wanti-wanti betul Pak. Orang Muhammadiyah harus cerdas memilahkan mana yang furu'iyah dan mana yang usuliyah. Kalau dipecah lebih rigid lagi, mampu membedakan mana yang syariat, mana yang fikih, dan mana yang budaya agama. Nek beten nanti kelahi seakan-akan iki syariat, padahal bukan. Mana syariat, mana fikih, mana budaya agama. Yang bisa dibilang bid'ah itu hanya syariat Pak. Fikih nggak bisa dibilang bid'ah, nopo meneh budaya agama. Ini warga Muhammadiyah harus benar-benar cerdas. Karena Wahabi pasti nggak bisa mikir kayak gitu Pak. Salafi itu nggak bisa mikir kayak gini. Nggak bisa secerdas ini, tapi Muhammadiyah bisa. Kula badhe tanglet, bayar zakat fitri pakai beras. Niku syariat, fikih, apa budaya agama. Izin kula kalih minum nggih. Kula tanglet iku rumiyin tolong dijawab. Bayar zakat fitri ngagem beras niku syariat, nomor setunggal syariat, nomor kalih fikih, nomor 3 budaya agama, nomor pinten? Nomor 1, wonten mulai. Nomor kalih, wonten mulai. Menawi syariat, Rasulullah rumiyin niku syariat kan kudu ditiru nggih. Bayar zakatnya ngagem beras beten. Beten. Gandum, kurma, kismis. Kismis itu anggur kering. Anggur basahnya ya anggur. Tamer itu anggur kering. Kok ning Indonesia ada di beras. Fikih. Makan sajane kalau dibilang makanan pokok kan kismis betul makanan pokok. Anggur kan betul makanan pokok. Kok semangka nggak masuk? Kan gitu. Padahal zaman Rasulullah semangka sudah ada, timun sudah ada. Gitu. Dikatakan makanan pokok itu istihadnya Imam Syafi'i. Gitu. Itu fikih. Bisa dibilang bid'ah betul. Bisa dibilang bid'ah betul fikih. Tidak bisa. Nek saya bilang zakat fitri tidak wajib baru bid'ah. Karena itu syariat. Tapi nek bayar pakai beras itu fikih. Tapi nek teng mriki disepakati warga jamaah akad pagi sepakat bayare beras mentik. Nah, mentik wangi. Niku syariat, fikih napa budaya agama? Budaya agama. Nek mriki sepakat bayare
mentik wangi. Kok nyebute mentik wangi wau? Itu budaya agama. Ngoten. Lah niki kudu pinter-pinter milah. Kadang orang Wahabi, orang Salafi itu hal yang sifatnya budaya agama itu dianggap kayak syariat, makanya dihukumi fikih, makanya dihukumi bid'ah. Ngoten. Nah, apa yang berjalan di masyarakat silahkan dikaji, mana itu budaya agama, mana itu fikih, mana itu syariat. Nek budaya agama pun diombyongi ra apa-apa. Ngoten. Aja ditok-tokke kali syariat. Termasuk pembahasan tentang furu'iyah. Bangsane syafaat tadi. Lah kok bahas syafaat to? Kula rukun Islam babagan zakat. Rukun Islam niku kan wis kurang pokok nopo. Niku wis sprene dereng rampung-rampung, Pak. Kula hampir tiap Ramadan itu kan dakwah zakat ya. Kula ngisi akad pagi di mana-mana itu sering isi tentang zakat. Niku debatnya tesih kathah, Pak. Debatnya tesih kathah. Wabil khusus zakat mal. Zakat fitri mboten kula bahas, Pak. Beras 2,5 kilo setahun pisan nggih napa kula dibahas ya, Pak. Zakat mal. Bahas zakat mal, terutama di perkotaan itu debatnya banyak. Tetapi di saat yang sama, daftar kaji. Nggih mboten? Teng mriki do taat nggih zakat mal. Zakat pertanian, zakat perdagangan, zakat pegawai, semua kelayismu nggih. Pikantuk mboten zakat dibagi dhewe. Ning dulure ning tanggane pikantuk mboten? Dalilipun niku kan di surat At-Taubah, khud min anwalihim sodakotan tutahhirum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakunna lahum wallahu samiul alim. Kami para amil itu diperintah untuk mengambil. Nggih, ambillah kan. Kalau boleh bagi sendiri, saya datang ke jenengan, terus jenengan jawab, wis tak bagi mas, kula nganggur mboten? Halo? Nganggur nggih? Nek kula nganggur, ayate wau melok nganggur mboten? Masa Allah berfirman ayat nganggur? Ketika di situ sudah ada lembaga amil yang sah, yang ditunjuk oleh negara, maka wajib hukumnya bayar zakat itu lewat lembaga amil. Maka lembaga amil itu yang ngesahkan harus negara. Kami di Layismu itu SK-nya dari negara, Pak. Betul pikanto, enek wong limo lagi ngopi-ngopi ning emperan masjid. Terus, yuk, iki meh posoi, meh Ramadan, awake dhewe dadi amil yuk. Terus gawe print-printan tempel ning kaca masjid, menerima zakat mal dan zakat fitri panitia masjid Almanar. Lah nek saben wong aku dadi amil ya bubar konsep amil. Gitu. Bahkan zaman Abu Bakar, zaman Umar yang enggak bayar zakat itu konangan sehingga bisa diperangi. Nek boleh bagi sendiri kan ora konangan, Pak. Wong zaman Abu Bakar itu perangi fisik, Pak. Zaman Umar itu perangi fisik, yo digebuki tenan sehingga bayar zakat itu. Itu aja kita masih problem. Ngoten kalau bahas syafaat enggak. Itu tidak ada hubungannya dengan akidah dan tidak ada hubungannya dengan keimanan. Gitu. Yang hubungannya dengan iman ya rukun iman, hubungannya dengan Islam ya rukun Islam. Oh wis jelas kok. Gitu. Jarene ngaku iman, jak berjuang neng Muhammadiyah, rezekine keter, Muhammadiyah sing ditinggal. Iman piye? Itu lebih ditanyakan musyriknya. Gitu.
Itu masih problem kita. Nek zakat debat, ning kaji do pengen kabeh. Yo direwangi nabung tenan. Direwangi ngirit-ngirit tenan. Kula sampai sering di pengajian tuh nawarke Pak Bu. Nek do enteng ngakoni kaji katimbang zakat, ayo iki pengajian iki mensepakati usul ning tarjih rukun Islam kelima geser ning rukun Islam ketiga. Ketoke wong-wong ki, wong Islam ki luwih enteng lakoni rukun Islam kelima katimbang rukun Islam ketiga. Anggo cek-cekan Pak. Rukun Islam niku mestine urut napa pikantuk mencolot-mencolot? Urut nggih. Definisi urut pengertiannya rukun Islam yang awal lebih penting daripada rukun Islam yang di belakangnya. Leres nggih? Rukun Islam ketiga itu fardunya zakat, sunnahnya infak. Leres? Rukun Islam kelima fardunya haji, sunnahnya umroh. Leres? Kalau untuk menunaikan rukun Islam kelima yang sunnah namanya umroh itu keluar 30 juta kita siap, mestinya sudah siap juga infak 30 juta. Leres? Lah kok meneng kabeh? Halo? Kula wis bertahap lho jelaske rukun Islam lho niki. Siji mboko siji. Kalau untuk rukun Islam terakhir kita ikhlas segitu, kenapa untuk rukun Islam ketiga yang lebih utama kita belum ikhlas? Iki arep ngibadah kaji umroh para piknik. Kula sampai sering diskusi. Ketoke gono umroh karo kaji itu. Iso dilakoni kaya rukun-rukun liyane. Dalam artian iso dilakoni ning omahe dhewe-dhewe, ketoke oke sing ora nglakoni umroh karo kaji, ora arep antri-antri ngene iki. Purun nglakoni Pak Bu, entek 30 juta ning iso dilakoni ning kamare dhewe. Bareng teko Mekah kok do antri. Rakitan kula nek ngisi pengajian ngeten iki bojo kula nek pas nonton TV kok musim haji, yo nangis-nangis, Pak. Oh, pengen apa nenten dulure sing melok, pengen. Kula gampil. Nek pengen yo gampang. Kaji ki yo 100 juta entek. Telas to, Pak? Simpun kaji 100 juta telas nggih. Kowe nek 100 juta siap go kaji, 100 juta juga kudu siap mlebu ning layismu. Minimal kuwi nek durung siap rasah. Iki tuntunan, ora pengenan. Ibadah itu tuntunan, bukan pengenan. Lo kadang nek kemropot tak omongi nggih ana. Ora sah nyawang awakku ki bojomu. Kowe nyawang wae gono Rasulullah iki ngajari kowe tentang ibadah rukun Islam. Kira-kira piye? Lebih utama kowe kuwi budal kaji apa luwih utama kowe nulungi tanggamu sing melarat? Kula ngoten. Nah itu, Pak. Kenapa hal yang furu'iyah itu saya tidak pernah bahas karena yang usul saja, yang inti aja kita masih problem berat. Terakhir Ibu, omongan orang itu tidak bisa kita kendalikan. Jenenge gibah itu walalah. Saya itu di kantor di wilayah itu sejak tahun 2018. Jenenge kenapa ya gibah itu di Quran disebut semenjijikkan itu. Kayak makan bangkai daging saudaranya sendiri. Bangkai daging menungso lan menungsoi dulure dhewe. Kok semenjijikkan itu ya? Ternyata betul Pak Bu. Dampak gibah di kantor tuh merusak luar biasa. Bocah apik-apik, fresh graduate, lagi daftar anyaran, lagi sregep-sregepe mbut gawe, gara-gara krungu diomongi koncone sing luwih awal. Kenapa kowe iki serius-serius mbut gawe? Bosmu kae lho nyantene mbut gawe kaya kowe mek dikerjain, iso langsung melorot tok. Ya, ngopo ya aku tenanan gara-gara gibah. Makanya ngeten niki rumus sederhana ning kula selama ini kok ngrasake efektif.
nek kita nanggepi hal yang buruk tidak cuman gibah nggih, fitnah, makar, rekayasa negatif kok terus kok tegomen ya karo aku ya, kok ngono ya wong ya. Iku langsung keloro-loro, Bu. Cobi cara kita nanggapi seperti ini. Ya jenenge isen-isen donya. Benten beten raose. Halo? Ngoten, nek nanggapi hal yang tidak kita sukai, jawab saja, guys. Isen-isen donya ya ngono kuwi. Pun ngoten tok. Aja dilebokke pikiran, aja dilebokke ati. Carane piye? Mikir liyane. Jek akeh pikiran gawean, jek akeh kudu rampung. Mikir ngono kok sempat-sempate. Pak Bu, teorine sederhana. Kudu dilatih. Carane piye? Ora tak pikir. Ora tak pikir. Kula saged matur kaya ngeten iki karena saya pernah sakit nganti opnam itu gara-gara pikiran. Enggak bisa digerakkan. Tubuh kalau digerakkan itu sakit. Sakniki angger awak kan enten gejalane niku. Lara sithik langsung sak omah tak omongi, "Sorry ya, omongan sak omah iki ora ana sing tak gagas." Lah katimbang opnam ngoten. Ampun dilebokke pikiran, ampun dilebokke hati, segera sibukkan diri mikir liyane. Jek akeh urusan. Ngoten, Bu. Aja memasukkan variabel benci, dengki, dendam dalam diri kita. Pun dilatih terus. Sehingga perjuangan di kantor rukun, carane piye nafsu dilawan. Oh, aku ngerti dhek seneng ora seneng karo aku. Ning aku tak gawe biasa. Ya wis, ngopi bareng ya oke ayo, ngobrol bareng ya oke, rasa nyinggung sing marai tersinggung. Dakwah yo gitu. Muhammadiyah wis cilik, sithik ora rukun. Ya Allah Gusti, lala apa? Cilik niku sing rukun. Muhammadiyah itu sering nggak maju itu bukan karena nggak potensial, tapi karena nggak rukun. Ya asobiah tadi Pak, asobiah tapi di internal. Iki rumangsa bener, kene rumangsa bener, ning ora iso rukun, ora iso diskusi. Carane didolani. Ngaten, kumpul bareng, apa to benere sana, apa benere sini, saling mengakui kebenaran. Sekap nggih. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Doa. Doa, Pak. Saking kula cekap nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Kula tutup malih nasrun minallah wa qarib. Bapak Sri Sopirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Ustaz Ikhwan Yusofa. Wondene adicara ingkang terakhir inggih menika doa ingkang badhe kasuwun dumateng panjenenganipun Romo Kiai Fathul Malik Sirot. Dumateng panjenenganipun dalem aturaken semonggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amul majidah. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhihi wa li Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana sabra wa tsabbit aqdamana wa la taj'al ghafilin. ربنا افتح بيننا بينكم بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أكرمنا بالفهم واغفرنا بذات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانصرنا بحكمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نادم أخبارنا حسن أبحنا خالص من الفقر والذل من البلاء والطاعون ومن شر الأعداء والشاوين الأشياء المرض بالسوء. اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والدين وحسن مقاصدنا بالخير وحسن مقاصدنا بالخير. اللهم
سلمنا وسلمنا من وتصل على المرء وارحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل يا كريم. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Mekaten rangkaian pengajian umum dan gerakan subuh berjamaah sampun paripurna. Salajengipun nggih menika acara ramah tamah dan mamah-mamah sarapan pagi bersama Bapak Ibu para